batina drones, vaina te biti. Ao e noraki bwa i nanon aia tai rauraun mwaai aikai ke tabon ranga ake 10, ao e bwaka te atibu mai karawa ao e kamaunai rabwatan te boua aio ni kabane. Ngke e tuangaki te Uea are Nebukaneta iroun Taniera, ao e tuangaki ae rabwatan te boua aio bon ibukin taian tautaeka aika kakaokoro. Ao te atibu are e bwaka bon taekan ana tautaeka te Atua. Raou, ti a roko n te raurau n wae, ao akea te tai bwa e a rangi n reme ao e a rangi n uarereke. Ma ngaia are ti na tataro bwa te Atua e na raonira i nanon te ririki 2026. E na kairira nakon ana kantaninga ni koaua bwa ti na aki tautoronaki n ana waaki Tatan are ti ataia bwa e a kaan bane ana bong. N te tai ae rangi ni kakawaki aei ao e reke au tai ni katekeraoi nakoira ngaira ake ti bane n ongora n te tai aio. Ngaira kaain Kiribati ni kabane ake a mena i aon Kiribati ao ake a mena i tinanikun Kiribati. Ara taani kairiri aika karineaki man te tautaeka, ara Beretitenti n ikotaki ma kaain tautaeka ni kabane, ao taani mwakuri ibukin Kiribati ni kabane n itera aika kakaokoro. Ti na taubai ao ti na reitaki i nanon 2026 n uota te maiu ma te kantaninga ae boou ibukin Kiribati. Raou, ngkai a bong taai n te tai aei, ao I kukurei n taekinna bwa bon taben te Ekaretia ni Kaitibong i aon Kiribati bwa e na takaruaea te rongorongo ibukin Kristo bwa e a kaan oki. Ti kariaia ke tiaki, te aonnaba aei e a uarereke te tai aei. Ao aio taben te Ekaretia ni kauringko, kauringai ae ti na katauraoira imwain rokon Kristo. Happy New Year. May God bless Kiribati. Ao te Atua e na kabwaira ni kabane. Kam bati n rabwa. Can you hear